Pak, sabananyo karajo abak tu apo, Pak? Karajo abak tu kalau bahaso Inggris e, arsitektur, Nak. Kalau bahaso kampuang e? Tukang. Tukang apo? Tukang olah. Tukang olah apo? Olah karambia. Karambia apo? Karambia sompoh. Pak. Ah. Amak Ipah tu baa bantuak e, Pak? Amak Ipah tu bantuak e, bantuak pondasi, Nak, bulek lonjong. Bulek lonjong tu talua tu, Pak? Iyo, talua. Talua apo? Talua itiak. Itiak apo? Itiak sarati. Itiak sarati apo? Sarati rati-rati, Nak. Pernah Ipah caliak itiak? Indak. Tu mangko abak ajak Ipah ka Tangayah caliak itiak, Ipah ndak amuah. Kalau di Tangayah tu banyak buayo tu, Pak. Iyo, buayo banyak. Buayo tu makan itiak. Nyo, Ipah. Buayo makan itiak. Hah? Pernah Ipah caliak buayo makan itiak? Indak. Ndak pernah doh? Indak. Kalau itiak makan buayo? Amuah Ipah, abak ajak? Indak. Baa tu? Takuik. Baa kok takuik, Pah? Ado hantu. Itiak, buayo, abuak nan jo hantu. Barang nyo, bara nilai Ipah sekolah? 100. 100 nilai Ipah nyo. Abak tu maaja 5.000 sahari tu, 100 Ipah agiahnyo. Baa tu, kecek lah ka guru tu. Ibu, abak wak je maagiah 5.000. Manga ibu maagiah 100 ka wak e. Kecek masuak deh. Jadi deh. Baa kok 100 Ipah diagiah? Ndak tahu lah. Baa ndak tahu? Ndak tahu. Tanyolah ka guru tu. Baa kok 100 Ipah diagiah? Baa kok 100 Ipah, ibu agiah abak? Iyolah, pakecek an, ibu tu aniang nyo. Aniang nyo? Yo. Pak. Hah. Buliah abak sini? Buliah. Serius? Iyo. Iyo bana? Iyo bana. Kalau Ipah nio amak mode ma? Kamek. Kamek. Tu? Ancak. Ancak. Manih. Manih, ancak, kamek, manih. Tu apo tu, rambutan? Tu ajo. Amak Ipah. Kalau Ipah punyo amak baru, Ipah nio punyo adiak bara? Satu. Ih, banyak alih. Kurang duo sambilan lapan tadi. 100 banyak bana kecek Ipah, itiak amak Ipah. Tu baa caronyo? Kurang duo. Sabanyak itu nyo. Iyo. Baa caro tu, eh? Iyolah, pokok e, abak buliah bini kan? Iyo. Dah. Dah, makan lah, pulang dulu lah.